Vatan sevgisi serlevalı kontsert Qırımtatar akademik muzıkal drama teatrosında olıp keçti. Dinimizniñ qaidelerine binaen, merasim Quran oquvı ile başlandı. Soñ sözge Qırım musulmanlar müftisi acı Emirali Ablayev davet etildi. Bizim amacımız, bütün balacıqlarımız, kelecegimiz, torunımız kendi dinini bilsin, molla olsun degil, imam olsun diye degil. Medresemizde iç böyle bir şey qoymadıq ögümüze, sen molla olacañ, sen molla, hayır. Amacımız milletimizin balalarına, torunlarımıza öğretmek, kendi dinini bilsin. Belkim dohtur olacaq, belki mühendis olacaq, belkim bilmem neler olacaq, neler-neler var bu hayatta olmaq isteyen, olsun. Amma kendi dinini bildikten soñ o insan yalan söylemez, qırsızlıq yapmaz, kimseniñ haqqını yemez, zina işlemez, Yalancınıñ da şadlıq yapmaz. İşte amacımız budır. Mevlüt kontsert programmasını Aqmescitteki Kebir caminiñ imamı Edem Lümanov alıp bardı. O, Peyğamberimiz Muhammed salâlâhu aleyhi ve sellem aqqında tarif etken vaqıt, onıñ ayatından meraqlı vaqialarnı aytıp, Peyğamberimizniñ ömürini örnek olaraq ketirdi. Ondan ğayrı, kontsert çerçivesinde Peyğamberimiz aqqında video levhalar taqdim etildi. Qırımda nam qazanğan yırcı Dlâver Osmanov ve yaş istidatlı ilâhiler icracısı Bekir Adilov kontsertni yaraştırdılar. Kontsert teşkilâtçıları merasimge büyük ğayret ve mesüliyet ile yanaştılar. Olar aytalar ki, Peyğamberimizge bağışlanğan mevlütler er yıl olıp keçe. Qırım musulmanlarına bu Peyğamberimizniñ qutlu doğum aftası episine hayırlı olsun deymiz diniy idare olaraq ve kelecekte bizim böyle güzel bir kontsertlerimizge qoşulmağa episine tavsiye etem, keliñiz, çette qalmañız, çünki kerçekten de güzel bir şekilde Böyle muabbetlikte ve Peyğamberimizni güzel sözlernen añıp, biz bu merasimni keçirdik. Diniy kontsert hoşduyğular bağışlap bayramğa çevirildi. Mında ilâhilerni icra etken İlham taqımı da musafirlerni ayrette qaldırdı. Sevgi yaratan Allahım, meni de çoq sev. Peyğamber aqqında tarif etken vaqıt onıñ analarğa kösterilgen ürmetine de diqqat ayırıldı. Bu ana sözü, gece-kündüz sende ananıñ közü. Yanar, yıqılır o evlâdı içün, anadan aziz şey yoq bizler içün. Kontsertke kelgen episi vatandaşlarımız olarnı hoş duyğular qaplap alğanını bildirdiler. Bu kibi kontsertlerni ileride de keçirmek kerekmi, degen sualge böyle cevap aldıq. Kerek, inşallah, mıtlaq sıq-sıq kerek. Sıq-sıq kerek. Bütün şeyimizni aqlımıza ketirdik. Mına bu musulmancılığın kütmegin ve nasıl yaşamaq kerek, ne de etmek kerek, bütün şeyimiz de aqlımıza keldi. Sağ olsunlar, Alla razı olsunlar. Sıq-sıq etmek kerek. Pek yahşı keçti, begendik, qardaşımla baraber keldik. İleride de körüşmek qısmet etsin. Ana nelerni aytqanda közlerimizden yaşlar keldi. Çoq sağ oluñız. Edem oca kontsertni alıp barğan vaqıt dedi ki, bar ana sevgisi, bala sevgisi ve Vatan sevgisi. Peyğamberimiz de bütün bu añlamlarnıñ büyük emiyetini añlar edi. Fatime Seytmamut, Muhammed Nesturov, Millet içün.